nú titewungbe lě ɔ́, ɖě mɔ̌hunkɔtɔn tɔn hwɛ ɖésú a nyí. Si vous devez courir derrière la découverte de qui vous êtes, vous allez mettre du temps. Ényí mi ná ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ gbǒnɔ e mi nyí ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ba do ná káká káká wá yi bɔ ɖɔ mɛ jí hwenu ná dín dó mi mɛ. Mais si vous pouvez déjà créer qui vous voulez être, je crois que vous irez plus vite. Lo ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ e mi ba lě lo ná nyí ɔ́, mi ɖésú mi sɔ́ nukɔntɔn ɖ'ayǐ nǔgbó dókun tɔn ɔ́, un ɖi ɖɔ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ e mi nyí ɔ́, mi ɖésú ko tunwun. Mais je peux vous avancer quelques pistes de créativité de soi-même. Lo ɔ́, fí mǐ ɖe ɔ́, hɛn ɔ́ ná ná mi akpajlɛ́ ɖéɖé, nǔnywɛ́ ɖéɖé bɔ mi hɛn ɔ́, nǔ e mi ɖésú mi ba ná nyí lě ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná. Souvenez-vous toujours que vous êtes la totalité de l'existence. Mi ná tunwun bó ná nɔ flín ɖɔ mɛ jí bǔtɛ́ninɔ bǐ xwíí ɔ́, é nyí bǐbɛ́mɛ tɔn, ninɔmɛ tɔn tíntín tɔn mi ɖ'é mɛ. Et que toutes les galaxies mises ensemble ne sont qu'une petite partie de vous. Bɔ è xo nǔ e ko tíin lɛ́ɛ bǐ xwíí kplé lě lě kákáká, é nyí akpá ɖokpó géé ɖo mi ɖésúnɔ ɔ́ mɛ. Des gens auront du mal à comprendre et d'autres auront du mal à vous le dire. Mɛɖé lɛ́ɛ ná tíin lobɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú yě bɔ yě ná mɔ nǔ jɛ mɛ ganjí. Mɛɖé ɖé ka ná tíin bɔ é ná vɛ́ wǔ nú yě bɔ yě ná sixú ɖɔ nú mi ǎ. Le problème est celui-ci : il y a la vérité personnelle, la vérité continentale, la vérité mondiale et la vérité universelle. Nǔ e ɖo fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é nyí nǔgbó mɛ ɖésúnɔ tɔn lě, nǔ mɔ jɛ nǔ mɛ mɛ ɖésúnɔ tɔn, akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, é ɖe. É nyí fí ajɔ ɖe ɔ́ tɔn é ɖe. É nyí gbɛ ɔ́ tɔn é ɖésú ɖe. Et la vérité qui ne va jamais se modifier ni changer, appelée vérité universelle, c'est de ça nous allons parler aujourd'hui. Cela vient du Fa. Bɔ nǔgbó e xó wɛ mǐ ná ɖɔ égbé din, bɔ éyɛ́ nyí nǔgbó bɔ é sixú húzú gbeɖé ǎ, bɔ éyɛ́ bǐ ɔ́, akɔta lɛ́ɛ bǐ wɛ ná zán nǔgbó mɔ̌hunkɔtɔn, gbɛ ɔ́ bǐ wɛ ná zán nǔgbó mɔ̌hunkɔtɔn, é wɛ nyí é nyí Fa tɔn e mǐ ɖo nǔ ná kɛ dó wɛ é. Et plus précisément du Dou qu'on appelle Tchètoua Klèbɔ dit Lɛtɛ. Ɖo tají ɔ́, é kúnkplá Odu e nyí Odi Lɛtɛ é kpáxwé. Veuillez l'écouter attentivement. Mi ná sɔ́ nǔ bó ná ɖótó tɛ́nwe lɛ̌nwe tɔn. Courir plus vite qu'un chien de chasse n'est pas un moyen efficace pour retrouver l'objet perdu. È nǎ kán wezun káká káká lo kán wezun ɔ́ hú é nyí avǔn e nɔ yi nya gbě ɔ́ lě ɔ́, é kún xlɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ e bú nú mɛ ɔ́, è mɔ ǎ. Un roi possédait un anneau, emblème de son pouvoir et de sa sagesse qu'il avait reçu de son père et qui se transmettait de génération en génération depuis la nuit des temps. Dadá ɖé wɛ tíin bɔ dadá mɔ̌hunkɔtɔn e nyí adǎnkpo tɔn lě ɔ́, wuntun tɔn lě ɔ́, é nyí tócíví mǐdɛɛ tɔn éyɛ́, lobɔ hlɔ̌nhlɔ́n e ɖó é kpódó nǔnywɛ́ e ɖó é kpán, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí tɔ́ tɔn wɛ zé sɔ́ n'i, lobɔ é nyí ɖɔ mɛ jí mɛɖé ko nɔ azinkpo ɔ́ jí káká bó jɛ te ɔ́, mɛ ɖěvo nɔ yí, mɛ ɖěvo nɔ yí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ko ɖe din ɔ́, é lín ɖésú. À l'intérieur de l'anneau était gravée une formule sacrée, recelant le secret de la vie, ainsi que, en toutes petites lettres, des clés pour décrypter cette formule. Bɔ adǎnkpo tɔn énɛ́ ɔ́ mɛ e xó ɖɔ wɛ è ɖe lě ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí è sɔ́ nǔɖé nǔɖé d'é mɛ ɖo tají ɔ́, gbohwlá mǐtɔn e nyí gbɛ ɔ́ tɔn é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí xó acɛ ɖ'é jí ɔ́, é ɖésú é ɖ'é mɛ. Nǔ ɖokpó ɖokpó atɔn wɛ ɖo adǎnkpo mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ. Le roi eut trois fils qu'il aimait tous de la même façon. Lo ɔ́, dadá mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖó vǐ atɔn, bɔ wǎnyíyí ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ é ɖó nú yě mɛ bǐ xwíí. À l'heure de la succession, il ne peut décider lequel des enfants transmettre l'anneau. Lo ɔ́, ée hwenu ɖo hwenu jijɛ bɔ zǎn ɖo nǎ kú wɛ ɔ́, mɛ̌ wɛ ka ná sɔ́ adǎnkpo mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ná? É tunwun mɛ e é ná sɔ́ ná é ɖo vǐ atɔn lɛ́ɛ mɛ ǎ. Il le fit alors fondre par un technicien habile et lui demanda de le façonner en trois anneaux en tout point identiques. Lo ɔ́, é cí mɔ̌ é ɔ́, é yá yi zɔ́n yě mɛ e nɔ ylɔ́ gǎn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí è ylɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nú émí lo ka sɔ́ bló é nyí adǎnkpo ɔ́ kléwún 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 ɖokpó ɖokpó atɔn ná bɔ yě bǐ ka ná nyí nǔ ɖokpó ɔ́. Dans le premier, il fit graver la formule sacrée avec, en toutes petites lettres, quelques-unes des clés d'interprétation. Ɖo nukɔntɔn mɛ ɔ́, xógbe e nyí acɛ xógbe mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è bɛ̌ kpɛɖé d'é mɛ kpódó é nyí wlɛnwlí e è tɛ́nkpɔ́n lo mɔ dǒ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ná kpɛɖé kpó tínmɛ ɖéɖé. Dans le second, il fit également inciser la formule accompagnée d'autres clés. Wegɔ́ ɔ́ ɖésú mɛ ɔ́, xógbe e acɛ ɖ'é jí nɛ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ tɛ́nkpɔ́n lobo ɖɔ è nǐ wún kpɛɖé d'é mɛ, lobɔ é nyí cávi e hɛn è nǎ tín nǔɖé ɖ'é mɛ ná é ɔ́ ní lɛ́ byɔ́ mɛ. Dans le troisième, enfin, il fit inscrire la formule et le reste des clés. Lo ɔ́, é nyí kpo gɛ atɔngɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e kpo ɔ́ lě ɔ́, é lɛ́ bɛ́ dó énɛ́ ɔ́ ɖésú mɛ. Ainsi, pensait-il, ses enfants seraient obligés d'œuvrer ensemble s'ils désiraient tirer pleinement parti de la formule sacrée. Hǔn é lin ɖɔ mɛ jí é nyí vǐ émítɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ba ná ɖu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín le ɔ́, yě ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná nɔ bǔ dandandan bɔ nǔ e nyí tínmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è mǎ dó kpo gɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ná nɔ kpɔ́ lo ná tínmɛ lo tunwun nǔ e ɖɔ wɛ ɖe. Car il fallait pour cela utiliser la totalité des clés d'interprétation. Ɖó dandandan nǔ ɖó ná nyí mɔ̌ ɔ́, è ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ kpogɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpódó cávi tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ kpán, tínmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ kpán kpó xógbe e nyí gbohwlá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ɖó ná nɔ kpɔ́ bó ná mɔ nǔ jɛ mɛ. Avant de mourir, il donna secrètement à chacun de ses fils un des trois anneaux. Lo ɔ́, cóbónú ɖɔ mɛ jí é ná kú lě ɔ́, é sɔ́ é nyí adǎnkpo mɔ̌hunkɔtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ atɔn e é bló lɛ́ɛ sɔ́ ɖokpó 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 jó nú vǐ tɔn lɛ́ɛ. Au moment de désigner le nouveau monarque, chacun des princes exhiba son propre anneau pour faire valoir son droit à la succession, convaincu qu'il possédait l'original. Bɔ hwenu e nyí hwenu lobɔ è nǎ ɖɔ éeǒ, é nyí ɖɔ Dadá éyɛ́ wá jó azinkpo ɔ́ dó lě ɔ́, mɛ ɖěvo ná nɔ tɛn tɔn mɛ bɔ é nyí vǐ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, kpogɛ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ yě sɔ́ lo xlɛ́, bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jí émí ɖésú wɛ nyí, émí wɛ nyí, mɛ ɖokpó ɖokpó xlɛ́ ɖɔ mɛ jí émí wɛ nyí téwúngbéjú ɔ́, émí wɛ ɖó téwúngbéjú ɔ́. Même les plus grands sages ne purent résoudre l'énigme de savoir qui détenait le véritable anneau. Ée nǔ cí mɔ̌ bɔ mɛ bǐ mɔ ɖɔ mɛ jí yě bǐ wɛ ɖó kpogɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó ɖě mɛ gbɔnvo ɖó ɖě ǎ é ɔ́, yě mɛ nyí mɛxó lo nyí nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ɖésú é vɛ́ wǔ nú yě bɔ yě ná tunwun ɖɔ mɛ jí a, nɛ̌ è ka sixú tɛ́nkpɔ́n lo bló nǔ élɔ́ gbɔn din tawun bɔ yě ná tunwun mɛ e ɖó téwúngbéjú tɔn ɖo yě mɛ atɔn lɛ́ɛ mɛ é. Chaque prince instaura alors son propre royaume, convaincu que lui seul était le descendant légitime de son père et possédait les vraies clés d'interprétation de la formule sacrée. É cí mɔ̌, dadaví tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn ɖidó dadakúnkan yětɔn lo mɔ ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ wɛ hɛn mɛ e nyí mɛ lo nyí kpogɛ téwúngbéjú lě titewungbe tɔn, é wɛ ɖo émí sí ɖ'é jí. Et pendant des générations, les descendants des trois frères défendirent âprement, les armes à la main, parfois leurs convictions et leur royaume. Bɔ xwe jɛ xwe jí, xwe jɛ xwe jí, yě mɛ nyí mɛ logo yě wɛ hɛn. Jusqu'à ce jour, personne n'a réussi à les départager ni à les réconcilier. Káká jɛ fí mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɔ́, mɛ ɖěbǔ tíin lo kpé wú bó ɖɔ mɛ jí éeǒ, lě wɛ nǔ ɔ́ ɖe, lě wɛ nǔ ɔ́ ɖe, lě wɛ nǔ ɔ́ ɖe, káká lo ná cá yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí, yě mɛ atɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí dó kpɔ́ bɔ gbe ná nɔ bú ǎ. Merci. Je vous le dis en vérité, jusqu'à ce jour, il y a un groupe qui peut les réconcilier. Má ɖɔ nú mi kpó nǔgbó kpó ɖɔ káká jɛ égbé ɔ́, gbɛ̌ta ɖé tíin abǐ tutomɛ ɖe lo hɛn ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n nǔ yětɔn hɛn ná nɔ kpɔ́. Ce groupe s'appelle tout simplement Chandelier de la Paix. Bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn, má lɛ́ xó glé din ǎ, Chandelier de la Paix wɛ è ylɔ́ ɖɔ. Je le dis parce que Diletter me l'a rappelé que depuis toujours, nous étions tous issus d'un même père. Un ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ ɖó mi ná tunwun ɖɔ Diletter é nɔ flín émí hwebǐnu ɖɔ mɛ jí sín hwe ɖěbǔnu káká jɛ fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɔ́, tɔ́ ɖokpó ɔ́ géé ví wɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn mǐ. Et que dans ce monde d'illusions, il y a seulement une fumée qui nous empêche de voir l'autre comme étant une partie de nous. Bɔ gbɛ mɛ mǐ ɖe lobɔ nukúnnú ma mɔ jɛ nǔ mɛ, éo ɖě mɛ ɖě mɛ ɔ́ hú gǎn ǎ. Nǔ ɖi akplɔ́kplɔ́ ɖɔhun ɖé kpowun wɛ nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ tunwun nywɛ́ ɖɔ mɛ jí mɛ ɖě ɔ́, é nyí mǐ ɖésúnɔ lě ǎ. Une nuage passe sur le soleil et sa brillance diminue. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí akplɔ́kplɔ́ kpɛɖé yǎyá gbɔn é nyí hwesivɔ́ sín nukɔn lě ɔ́, Notre miroir et nous allons nous mirer à travers lui. Mi ɖó ná tunwun ɖɔ mɛ jí wegɔ́ mǐtɔn nyí nǔkpɛ́n mǐtɔn, bɔ mǐ ɖó ná kpɔ́n mǐɖée gbɔn gbla tɔn mɛ. Mais nous avons depuis longtemps oublié que l'autre est un élément intégral de qui nous sommes. Lo ɔ́, mǐ ka wɔn káká jɛ fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɖɔ mɛ jí wegɔ́ mǐtɔn, gbɛtɔ́ téwúngbéjú ɖé nyí ɖi mǐ ɖésúnɔ ɔ́ ɖɔhun lě bɔ nǔ ɖěbǔ hwe ɖ'é wú ǎ. Ce qui est pire, nous allons jusqu'à nous battre pour ce monde bourré de fumée, d'illusions. Nǔ e nyí nǔ bó e lán bó gbɛ́ abɔ̌ bó gbɛ́ ta wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mǐ nɔ ɖo ɖě mɛ ɖě mɛ ɔ́ ɖɔ wɛ vokán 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 xó ɖɔ wɛ káká káká lo nɔ lɛ́ xo hɔn dó mǐ ɖésúnɔ nu gbɔn gbɛ e mɛ mǐ ɖe bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo mɔ̌ é. Nous oublions l'essentiel et nous courons derrière ce qui n'a aucune valeur. Nǔ e nyí nǔ téwúngbéjú lě, nǔ jɔnǔ ɔ́ nɔ ɖo fínɛ́, bɔ mǐ nɔ wá wlí bo nú nǔ e ma nyí nǔɖé ǎ, nyí nǔ vlɛ́ nǔɖé ɔ́ gbé wɛ mǐ nɔ nya. Si je vous demande de me dire quel est votre essentiel de ce monde, qu'allez-vous me répondre ? Ényí ɖɔ mɛ jí un kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ jí étɛ́ ka nyí nǔ téwúngbéjú ɔ́ nú mi ɖo gbɛ élɔ́ mɛ lě ɔ́, étɛ́ mɔ̌ mi ka hɛn ɔ́ mi ná ná mì ɖi sinkɔn ɖɔhun? Pour beaucoup de gens, c'est vivre avec l'argent, faire des maisons, laisser de l'héritage à ses enfants. Gbɛtɔ́ gěgé ná tínmɛ nú mi ɖɔ mɛ jí émí ná nɔ gbɛ, akwɛ́ ná tíin, jɛ̌ ná tíin, gan ná tíin, bɔ émí ná tɛ́nkpɔ́n lobo bló nǔ jɔnǔ bó sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ vǐ émítɔn lɛ́ɛ ná ɖu gǔ tɔn. Je vous le dis ainsi parce que j'ai eu la chance de poser cette question à plusieurs personnes. Un ná mi mɔ jɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó étɛ́ wú? Un kanbyɔ́ gbɛtɔ́ gěgé gěgé ɖɔ étɛ́ ka nyí nǔ e nyí nǔ tají ɔ́ nú yědɛɛ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ a jí ɔ́, nǔ e è ɖɔ nú mì lɛ́ɛ nɛ́. La première personne m'a dit vivre sans problème, payer mes factures d'eau et d'électricité à temps et accompagner mes enfants jusqu'à là où ils n'auront plus peur dans ce monde. Mɛ nukɔntɔn ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jí éeǒ, ɖě émí lɛ́ɛ ná wa gbɔn bó ná nɔ gbɛ bɔ nǔ bǐ ná tíin bó tíin gbe ɔ́, énɛ́ ɔ́, é nyɔ́ nú émí bɔ émí ná tɛ́nkpɔ́n bɔ vǐ émítɔn lɛ́ɛ, fí e nyí fí ɖě émí ná kplá yě sɔ́ yi, ɖě émí ná hɛn yě gbɔn káká káká bɔ vivo ná tín nú yě bǐ xwíí ɔ́, é wɛ nyí linlin émí lɛ́ɛ tɔn. L'autre me dit, je voudrais bien vivre comme les gens qui vivent dans une maison à étage et qui n'ont aucun problème. Mɛ ɖě ɔ́ ɖésú ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ ba lobo ná nɔ gbɛzán ɖi mɛ e nyí mɛ bɔ yědɛɛ ɔ́, nǔ bǐ nɔ to nú yě bɔ yě nɔ ɖo síngbó jí aga bɔ nǔ ɖě ma nɔ xa yě gbeɖé ǎ é ɔ́, émí lɛ́ émí ná nɔ gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖɔhun. L'autre me dit, je voudrais bien payer les meilleures universités à mes enfants afin qu'ils soient comme les grandes personnes de ce monde. Mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ mɛ jí azɔ̌mɛxwé ɖaxó jangin jangin e tíin ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bɔ è sɛ́ vǐ mɛtɔn lɛ́ɛ dó bɔ yě nyí nǔ ɖaxó nǔgbó lo wá gbɛ ɔ́ mɛ nǔgbó lě ɖi mɛxó e ko ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun, gǎn kplo gǎn gǎn lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, émí lɛ́ɛ émí ná bló mɔ̌. Et comme pour tout le monde, on me parle de ce monde. Lobɔ ɖiɖě mɛ bǐ xwíí nɔ ɖɔ gbɔn nú mì ɔ́, gbɛ élɔ́ mɛ ɔ́ xó wɛ è nɔ ɖɔ. Mais personne n'a réussi à me dire, il faudrait que je me batte pour enlever ce voile qui m'empêche d'être de ce monde. Lo ɔ́, yě bǐ nɔ ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́, mɛ ɖé ka ɖe mɛ bó ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jí éeǒ, nǎ tɛ́nkpɔ́n bó xo kan, bɔ nǔ e nyí akplɔ́kplɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn abǐ avɔ e nyí avɔ lo zɔ́n bɔ ma ɖo nǔ mɔ wɛ dó nukɔn ǎ ɔ́, nǎ ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ce voile vous pousse à vous chamailler, à vous embêter et à vous battre toutes les fois. Avɔ nukúnmɛ énɛ́ nɔ zɔ́n bɔ mi nɔ ɖu zǐngídi, mi nɔ jɛ tagba, mi nɔ ɖo hǔn xo wɛ, mi nɔ mɔ miɖée gbɔ hwe lɛ́ɛ bǐ nu. Je veux attirer votre attention sur quelque chose. Un ɖɔ má sɔ́ ayixa mitɔn dó nǔɖé jí. Si vous priez pour avoir 5 millions, vous savez ce que vous dites et que vous ne savez pas ? Ényí ɖɔ vlafo yɛhwe xa wɛ mi ɖe bó ɖɔ mɛ jí Mi ní si mɔ livi mǐtɔn éyɛ́ 5. Xó ɖé ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ mi nɔ ɖɔ, mi ka tunwun a? Ou à partir de votre niveau, vous priez pour avoir 10 000. Mais derrière ce que vous venez de dire, cache une vérité. A ma ka nyí mɔ̌ ǎ, ninɔmɛ e mi ɖe ɔ́, xaga jí mi ɖe ɔ́ byɔ́ ɖɔ mɛ jí yɛhwe xixa mitɔn byɔ́ caki 10, lo ɔ́, xó énɛ́ e ɖɔ mi ɖe ɖo gǔdo tɔn, nǔgbó ɖé tíin ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn. Et ça vous plaît énormément de répéter encore et encore ça à l'église. Demandez à Dieu, il vous donnera. Bɔ é nɔ víví nú mi bɔ mi nɔ lɛ́ byɔ́ hwebǐ hwenu, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí tɛ́nkpɔ́n lo byɔ́, è nǎ ná we, mi byɔ́ Mawu wɛ é ná ná mi. Mais je vais vous dire, derrière cette phrase se cache une autre phrase plus grande. Bɔ nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí byɔ́ Mawu towe é ná ná we ɔ́, xógó ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɖo fínɛ́ lo dó agba lo tlí jǐ titewungbe tɔn, mi ko tunwun énɛ́ ǎ. Si vous priez pour avoir 10 000, vous êtes en train en même temps de maudire quelqu'un pour que celui-ci perde 10 000 afin que vous, vous ayez ça. Bónú mi ɖo yɛhwe mɔ̌hunkɔtɔn xa bónú ɖɔ mɛ jí caki 10 wɛ mi ná mɔ lě ɔ́, xaga ɖokpó ɔ́ jí wɛ mi lɛ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ lo lɛ́ ɖo nu dó mɛ ɖěvo wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é hɛn ná dɔn caki 10 mɔ̌hunkɔtɔn bú bɔ é ná nyí mimɔ sɔ́ nú midɛɛ. Puisque si vous, quelque chose vous donne la joie, la loi de l'équilibre veut que quelqu'un soit en train de pleurer là-bas. Ɖó nǔ e mi ná tunwun wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é nyí akpáxwé ɖěvo tíin lobɔ éyɛ́ ɔ́ é ná mi awǎjijɛ ɔ́, titomɛ gbɛ ɔ́ tɔn bɔ nǔ bǐ xwíí ná nɔ xaga jí zɛ̌n lě ɔ́, é lɛ́ zɔ́n bɔ mɛ ɖěvo ná ɖo avǐ ya wɛ ɖo akpá ɖěvo xwé. Mais si vous voulez, vous vous battez pour que tout le monde ait cette joie, il faudrait que vous soyez ce tout le monde. Et donc, il n'y ait plus de séparation entre vous et quelqu'un. Bónú ɖɔ mɛ jí mi ka kan xó wɛ, bónú ɖɔ mɛ jí fífá énɛ́ xó ɖɔ mǐ ɖe, awǎjijɛ énɛ́ xó ɖɔ mǐ ɖe ɖó ná tíin nú mɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ɔ́ wɛ ɖó ná xo kan, bɔ kan xixo mitɔn nyí ɖɔ mɛ jí mi húzú mɛ bǐ, mi húzú bǔte ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, mɛ ɖé sán ná wá ɖe bónú ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ná nyí wǔvɛ́mɔnɔ ǎ. Imaginez naissant ces trois frères, on arrive à leur montrer le passé, ce qui a poussé leur père à faire, à refaire les anneaux. Je crois qu'ils pouvaient s'entendre. Mi kpɔ́n vlavo, ényí ɖɔ mɛ jí è sixú bɛ́ vǐ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ kplé nǔgbó bónú è kpɔ́n hwexónú ɔ́ sɛ́ dó, lo ka kpɔ́n linlin e tɔ́ yětɛn tɔn ɖó gan mɔ̌hunkɔtɔn lo ɖɔ á éeǒ, bó gɛ́ yɛ si sɔ́ blěbǔ tɔn dó te lě bónú ɖɔ mɛ jí vǐ atɔn wɛ, mɛ ɖokpó ná yi ɖ'é mɛ ǎ, bónú è tínmɛ nú yě wɛ ɔ́, è nǎ ko tɛ́nkpɔ́n lo zɔ́n vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ayixa yětɔn ná mɔ nǔ bɔ è nǎ ko nɔ kpɔ́ mɛ. Que ce soit noir, que ce soit blanc, que ce soit jaune, que ce soit ceci et cela, nous sommes issus de la même unité. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mǐ nyí a, yovo wɛ mǐ nyí a, mɛwi wɛ mǐ nyí a, gbɛtɔ́ vɔvɔ wɛ mǐ nyí a, koklójónɔ wɛ mǐ nyí a, anyǔ ɖěbǔ e mǐ ko ɖó ɔ́ bǐ xwíí wɛ mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jí nǔ ɖokpó géé wɛ mǐ mɛ bǐ wú wɛ mǐ mɛ bǐ xwíí gosín. Cette énergie primordiale s'est fait fondre pour se retrouver au sein de tous les éléments qui forment le monde dans lequel nous sommes. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí xó ɖɔ mǐ ɖe nǔgbó bɔ é nyí ɖokpó ɔ́ gěgé wɛ nyí ɖɔ bǐ jlɛ̌ dó ɖɔ mɛ jí hlɔ̌nhlɔ́n ɖé wɛ nyí ɔ́, é wɛ nyí nǔ e nyí nǔ lobo tɛ́nkpɔ́n lo xo é kpo lɛ́ɛ bǐ xwíí cá kplé lo má yě, má yě, má yě káká bɔ è wǎ nyí ɖokpó ɔ́ jí. La preuve, certaines religions qui étaient une au départ, à un moment donné, avaient subi des séparations, mais en gardant toujours les principes d'adoration de leur Dieu. Kpɔ́n d'é wú wɛ nyí ɖɔ mɛ jí sinsɛn ɖé ɖé tíin lobɔ bǐbɛ́mɛ ɔ́ yě bǐ ɖo kpɔ́, lo ɔ́ é ka wá yá yě wá jɛ vovo vovo e ka jɛ ɔ́, ɖěe è nɔ sɛn Mawu yětɔn gbɔn ɔ́, abǐ nǔ e è nɔ wa ɖo sinsɛn gun mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, ɖé ɖé tíin bɔ é hɛn énɛ́ wú pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́. Nous prenons par exemple le christianisme. Vous voyez, nous avons le christianisme, le catholique, le protestant, l'assemblée, ceci et cela. Mais à quel moment de leur vie cela a besoin de cette séparation ? Mǐ sɔ́ e nyí Klísáwun gun tɛnmɛ tɛnmɛ mǐtɔn e tíin lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo Klísáwun kpáxwé ɔ́, hwetɛ́nu wɛ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ ɔ́, è wǎ mɔ ɖɔ mɛ jí è hɛn ɔ́, è nǎ má mɛɖée lobo ná jɛ vovo vovo? L'anneau qui est fondu ici, c'est votre Dieu à vous tous. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ée akpajlɛ́ téwúngbéjú xó ɖɔ mǐ ɖe lě ɔ́, bɔ è wǎ tɛ́nkpɔ́n lo ylɔ́ éyɛ́ ɔ́, bɔ é kpo gɛ nyi wɛ fí din ɔ́, é wɛ nyí Mawu mǐtɔn. Et c'est ce Dieu fondu se retrouve dans tous les éléments qui existent, même dans le règne minéral. Lobɔ Mawu énɛ́ e xó ɖɔ è ɖe bónú ɖɔ mɛ jí è ylɔ́ ɛ lo má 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 dó vo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, nǔ e ko tíin ɖo gbɛmɛ fí ɔ́ bǐ xwíí mɛ wɛ ɖe, ayǐkúngban ɖésú mɛ é ɖe. Et c'est d'ailleurs pour ça l'Africain n'a pas ou n'a pas osé oublier ce principe de la vie. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛwigbéjíví e mǐ nyí ɔ́, è lɔn káká lo ná wɔn akpajlɛ́ énɛ́ ɔ́ e tíin ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lě, bɔ é nyí Mawu ɔ́ tíin ɖo nǔ bǐ mɛ é ǎ. Même dans le gravillon se retrouve votre Dieu. Étɛ́ nyí kɛ́n mǐtɔn éyɛ́ mɛ ɔ́, Mawu mitɔn ɖ'é mɛ. Ça peut vous étonner comment Dieu va se retrouver dans le gravillon. Ça dépend de comment vous l'appréhendez. É hɛn ɔ́, é ná kpácá mi nǔgbó bɔ mi ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí ani ɖɔ wɛ mɛɖaxó ɔ́ ka ɖe bɔ Mawu ná tíin ɖo kɛ́n mɛ a jí. Hɛn mi ná ɖɔ xó mitɔn jɔ ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ mitɔn ɔ́ wɛ nyí nǔ e nyí nǔ bó sí ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn nú mi é. Comment vous pouvez accepter que Dieu est aussi dans le caillou si entre-temps, pour vous, Dieu a un royaume, assis dans son trône, entouré des anges et des archanges, avec Jésus à sa droite ? Si vous pensez comme ça, vous ne pouvez pas m'accepter. Nɛ̌ wɛ mi lin vlavo midɛɛ mi mɔ ɖɔ mɛ jí Mawu ɔ́, é nyí mɛ kpabliba ɖé bó ɖó agun tɔn, bɔ agun tɔn e ɖó ɔ́ mɛ nyí angɛ́li tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ abǐ xwí ɖo kpɔ́ xá ɛ, bɔ nǔ bǐ yɛ síkɔ síkɔ, bɔ é nyí alɔ tɔn aɖisí ɔ́ xwí ɔ́, Jezu ɔ́ jínjɔ́n fínɛ́ lělě. Ényí ɖɔ mɛ jí mi zé nǔ ɔ́ dó akpajlɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, mi sixú yí gbe nú xó e ɖɔ nyɛ ɖe ɔ́ ǎ. Vous allez peut-être même me haïr. Mi ná tɛ lɛ́ nyí mɛɖé káká bɔ mi mɔ mi jǎwe ɔ́, éyo nǔ wɛ mi ná nɔ xɔ́n mì lobɔ nǔ ce ná nɔ vɛ́ mi wú lɔlɔ̌. Et puisque le voile de ce monde ne m'empêche plus, moi, de voir, même si vous me haïssez, je vous prends toujours comme une partie de moi. Bɔ é nyí nǔbú dó nukún mɛ nú mɛ lěhunkɔtɔn e gbɛ éyɛ́ tɔn lě ɔ́, éyɛ́ sɔ́ si wá zɔ́n bɔ nyɛ gɔn nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ lě ǎ é ɔ́, ényí ɖɔ mɛ jí un tɛ ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ mɛ jí un wá nyí kɛntɔ́ mitɔn ɔ́, nyɛ ɔ́, nyɛ sì zé midɛɛ ɖi kɛntɔ́ ná. Puisque je ne me vois pas comme quelqu'un qui a la lumière, mais je me vois comme la source de la lumière. Ɖó un mɔ ɖo nyɛɖée mɛ ɖɔ mɛ jí wěziza ɖo gɔ̌n ce lě ǎ, abǐ wěziza kpɛɖé ɖo gɔ̌n ce ǎ. Un ná tínmɛ nú mi ɖɔ mɛ jí wěziza sín dodónu ɖésú ɔ́ wɛ nyɛ nyí. Et si vous pouvez être la source de la lumière, vous ne pouvez que voir l'ensemble de l'existence en vous. Ényí mi ka sixú tɛ́nkpɔ́n lo nyí dodónu fí e wěziza gosín lě ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí nǔwiwa mitɔn, nǔxóɖiɖɔ mitɔn kpódó hlɔ̌nhlɔ́n mitɔn bǐ xwí ɔ́ kpán é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí é nyí wěziza ɖo mi ɖésúnɔ ɔ́ mɛ. Malheureusement, il y a très longtemps, vous êtes tombé si bas et vous avez tout oublié. É blá wǔ kpɛɖé bɔ é lín din ɖésú nǔgbó bɔ nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwí ɔ́, é hu do mi bɔ mi dɔn bǐ bú káká káká bó yi do bó yi do bǐ gúnmí gúnmí. La source de la lumière, elle est toujours là. É nyí dodónu wěziza e xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ tɔn, é ɖo tɛn tɔn mɛ hwebǐ hwenu. Rien n'a été déjà modifié dans ce monde. Nǔ ɖěbǔ ɖe ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ bɔ è ná ɖɔ mɛ jí è ko húzú aja ná ǎ. Car quelqu'un dit : rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ɖiɖe tíin lo ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ mɛ jí nǔ ɖě ɖe bɔ è nɔ da, nǔ ɖě ɖe bó nɔ bú bɔ nǔ ɖě ɖe bó kɔn nɔ ɖɔ nǔ bǐ xwí ɔ́, è nɔ húzú aja ná wɛ. Mais vous, vous êtes tombé si bas, que dis-je, vous êtes tombé dans la boue et vous êtes allé en profondeur de la boue, vous avez sorti de la tête et il y a de la boue sur votre yeux, vous empêchant ainsi de voir la source de la lumière. Ɖó è kpɔ́n gěgé mitɔn, mi nyí mɛɖé lobo jɛ babá mǐtɔn éyɛ́ mɛ, bɔ babá énɛ́ mi jɛ lě bó ka ɖɔ mɛ jí mi ná gbɔjɛ́ jɔ́n dandan ná lo ɖi ta tɔn. Éeǒ, nukún mitɔn mɛ bǐ xwí ɔ́, baba kɛ́ɖɛ́ wá gɔ́, bɔ nukún e mi hɛn mi ná mɔ lě ɔ́, é nyí nǔ bó gló mi, bɔ hweɖénu ɔ́, é nyí wěziza lě ɔ́, mi sixú mɔ énɛ́ ǎ. Et c'est d'ailleurs pour ça chacun se réclame d'être adorateur du vrai Dieu. Bɔ énɛ́ ɔ́ sín yɛ va mɛ wɛ zɔ́n ɖokpó ɖokpó mǐtɔn mǐ nɔ ɖo awa zé yi jǐ mɔ ɖokpó xlɔ́ wɛ ɖɔ mɛ jí nyɛ wɛ nyí Mawu ɖagbe ɔ́, Mawu téwúngbéjú ɔ́ sɛntɔ́. Mais ce n'est pas ce que Dilette nous dit ici à partir de ces trois enfants. Bɔ ní mi ka kpɔ́n nǔ e Dilette ɖɔ fí din ɔ́, gbɔn vǐ atɔn lɛ́ɛ gbla mɛ ɔ́, má nyí nǔ ɔ́ nɛ́ ǎ. Les trois enfants ont ce qu'il faut pour se réclamer héritiers du trône. Yě mɛ atɔn lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwí e ɖo vǐ nyí wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖó nǔ e è hɛn ɔ́, yě ná kpán azɔn ɖě titewungbe tɔn bó ná ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ wɛ ɖó ná xá azinkpo ɔ́ jí dandandan, bǐ ɖo ɖokpó ɖokpó yětɔn sí. Même si on met un fusil à la tempe de chacun pour dire : il faut nier que tu es le L'héritier du trône, il va dire, je ne peux pas nier parce que la preuve, c'est au niveau de ma main, c'est ma bague, elle est là. Ényí ɖɔ mɛ jí è tɛ sɔ́ tudo zogudonu ɖokpó ɖokpó vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn lo ɖɔ mɛ jí a gbɛ̌ ɖɔ mɛ jí mì lɛ́ kún ɖó acɛ, mì lɛ́ kún nyí mɛ káká lo ná nɔ azinkpo mɔ̌hunkɔtɔn jí, è nɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n gbe. Émí ɖó ná nɔ cí dandandan, émí nyí gǔɖutɔ́ titewungbe tɔn ɖó nǔ e ɖe xlɛ́ ɔ́ ɖíe ɖo alɔ émítɔn mɛ é. Puisqu'il se rappelle le moment, ce moment précis où son père lui a remis la bague. Ɖó yě ɖokpó ɖokpó ɔ́ yě flín gan e mɛ wɛ hwenu e tɔ́ yětɔn sɔ́ é nyí kpogɛ mɔ̌hunkɔtɔn abǐ alɔkɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n dó mɔ̌hunkɔtɔn é sɔ́ nú yě. Et depuis toujours, c'est la bague qui détermine le porteur de la bague qui est héritier au trône. Bɔ sín hweɖénu káká jɛ fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɔ́, mɛ e hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lě wɛ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mɛ éyɛ́ un gosín, éyɛ́ wɛ ɖó ná nɔ azinkpo énɛ́ jí. Malheureusement, nous sommes en face de trois bagues identiques. Lo ɔ́, nǔ e avɛ́ ɖo fí din wɛ nyí ɖɔ mɛ jí è xlɛ́ é nyí alɔgan e xó ɖɔ è ɖe lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó atɔn bɔ bǐ ka nyí nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ. Allons nous mettre les trois frères sur le même trône? Mǐ ná sɔ́ yě mɛ nyí vǐ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jínjɔ́n azinkpo ɖokpó ɔ́ jí wɛ a? Comme il fut un moment, nous avons un monstre à trois têtes au Bénin. Yi hweɖénu ɖo fí bɔ gbɛtɔ́ atɔn bǔ nɔ ɖo kpɔ́ lo hɛn Benɛ́ to ɔ́ wɛ a? Et comme cela n'est pas possible, chaque enfant est allé créer son royaume. Bɔ ée ma ka sixú tɛ́nkpɔ́n lo bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, ɖokpó ɖokpó vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn yě yi lo wá yi tɛ́nkpɔ́n lo wá yi dó dadakún yědɛɛ tɔn. Et les Noirs ont créé leur royaume. Yě mɛ nyí mɛwi lɛ́ɛ yě tɛ́nkpɔ́n lo ɖó yědɛɛ tɔn. Les Indiens, c'est-à-dire les jaunes, ont créé leur royaume. Yě mɛ nyí Ɛnduví lɛ́ɛ yě lɔmɔ̌ yě tɛ́nkpɔ́n lo dó yědɛɛ tɔn. Et les Blancs ont créé leur royaume. Yě mɛ nyí gbɛtɔ́ wěwé lɛ́ɛ ɖésú ɔ́ yě dó yědɛɛ tɔn. Et à partir de cela, on est convaincu que on est le fils direct de Dieu parce que comptant sur la bague qu'on porte. Bɔ bɛ́ sín fínɛ́ ɔ́, gbɔn akpajlɛ́ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, è mɔ ɖɔ mɛ jí Mawu sín vǐ téwúngbéjú ɔ́ wɛ nyí ɖó alɔganví e ɖo alɔ ce wú. Et lorsque vous dites que vous êtes fils direct ou héritier direct de votre père, vous dites en même temps que les autres sont des esclaves. Bɔ hwenu e mi ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí mi lɛ́ɛ wɛ nyí vǐ tlɔlɔ lě, abǐ mɛ nyí gǔɖutɔ́ titewungbe tɔn lě, nú tɔ́ émítɔn, tɔ́ mitɔn lě ɔ́, mi ɖo ɖiɖɔ azɔn ɖokpó ɖɔ mɛ jí mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́ kannumɔ wɛ yědɛɛ nyí. L'homme a oublié qu'en sortant une parole de sa bouche, il en sort deux. Gbɛtɔ́ e mǐ nyí ɔ́, mǐ wɔn ɖɔ mɛ jí hwenu e un ɖo xógó ɖokpó géé ɖě ɖɔ sín nu mɛ wɛ lě ɔ́, we jí wɛ ɖe azɔn ɖokpó ɔ́, mǐ wɔn. Si je crie aux gens, je suis l'enfant légitime de mon père, je dis aussi ce que j'ai dit et que je n'ai pas sorti de ma bouche, c'est que les autres sont des enfants bâtards. Ényí ɖɔ mɛ jí un ɖe gbe lě bó ɖɔ mɛ jí nyi wɛ nyí vǐ téwúngbéjú bó gosín tɔ́ ce kúnkan mɛ lě nǔgbó bɔ vǐ e sɛ́n ná gbe lě ɔ́ lě ɔ́ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, é lɛ́ xíxlɛ́ wɛ azɔn ɖokpó ɖɔ mɛ jí akpajlɛ́ ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, vǐ ɖě lɛ́ɛ ɔ́ sɛ́n ná gbe nú yědɛɛ lɛ́ɛ, agaví wɛ yě nyí ɖɔhun cí wɛ ɖe. Quand je dis je suis l'enfant légitime, je dis aussi que les autres sont illégitimes. Un ɖɔ mɛ jí nyɛ ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ mɛ jí un ɖɔ nyí vǐ e ɖo sɛ́nxwí ɔ́ jí lě ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mɛ ɖě ɔ́ ɖésú ɔ́, yě ɖo sɛ́nxwí ɔ́ jí ǎ. Et comme les autres n'ont pas des oreilles qu'il faut, ils focalisent leur attention seulement sur le mot légitime. Il est légitime, il dit. Bɔ ɖěe mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ka ɖó tó e hɛn ná se nǔ ɔ́ lě ǎ é ɔ́, ɖokpó e jí yědɛɛ tɔn nɔ jínjɔ́n wɛ nyí ɖɔ mɛ jí: Aha, é ɖɔ mɛ jí émí nyí vǐ e sɛ́n tunwun ɔ́ ɖɔ wɛ ɖe a? Deux personnes sont ignorantes dans ce cas. Akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, gbɛtɔ́ we ɖo fínɛ́ wɛ nyí mɛ e nyí mɛ lobɔ nǔnywɛ́ hwedó agblimɔnɔ kpɛɖé. Celui qui pense qu'il est enfant légitime est ignorant. Mɛ e mɔ ɖɔ mɛ jí mì lɛ́ɛ ɔ́, vǐ e sɛ́n tunwun wɛ mì lɛ́ɛ mì nyí lě ɔ́. Parce qu'il a oublié qu'il venait de dire que les autres sont illégitimes. Ɖó akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, é wɔn ɖɔ mɛ jí mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ mì ɖo ɖiɖɔ sɛ́ dó yě ɖɔ yě kún nyí mɛ e sɛ́n tunwun é ó. Et les autres aussi qui ont écouté sans comprendre qu'ils sont en train d'être maltraités sont aussi ignorants. Bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖésú e mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ mɛ jí a éeǒ, ɖěe xó ɖɔ sɛ́ dó émí wɛ é ɖe ɔ́, é kún nyí xó ma ɖo ali wú ma ɖo adɔ wú, xó ɖé wɛ nyí bɔ é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ kún nyí vǐ tɔ́ tɔn wɔ yě ɖésú ɔ́, nǔnywɛ́ xwedó yě. Imaginez-vous fait partie des trois enfants là, et les trois enfants en train de parler entre eux. Mi zé miɖée dó akpajlɛ́ ɖi ɖě nyí vǐ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ vǐ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ yě ɖo xó ɖɔ dó yěɖée gbe mɛ abǐ yě ɖo kpɔ́ bó ɖo xó ɖɔ wɛ. Le premier dit : C'est moi qui suis l'enfant légitime, et regardez la preuve, c'est ma main. Mɛ nukɔntɔn ɔ́ ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ wɛ nyí vǐ e nyí vǐ lobo ɖó acɛ lě titewungbe tɔn, bɔ sɛ́n tunwun ɖɔ è nǐ bó kpɔ́n alɔ émítɔn. Le second dit : Non, c'est moi, regardez, c'est moi qui suis l'enfant légitime, regardez. Bɔ mɛ wegɔ́ ɖésú ɖɔ mɛ jí tɛ́ ɖa ɖe, nyɛ ɖésú wɛ ɖo nǔ e ɖo así towe jɛ́n ɖo nyɛ ɖésú sí, ayi kpɔ́n, nyɛ wɛ nyí mɛ nukɔntɔn téwúngbé jú e sɛ́n tunwun ɔ́. Et le troisième dit : Vous êtes malades tous deux, regardez mon doigt, c'est moi l'enfant légitime. Bɔ mɛ atɔngɔ́ ɖɔ mɛ jí nǔ ɖɔ mɛ we lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mi ɖo hwǐn ɖé ɖo hwǐn ɖěbǔ ǎ, mi kpɔ́n alɔ nyɛ ɖésú tɔn hwɛ̌ bó, nyɛ wɛ nyí mɛ e xó ɖɔ è ɖe titewungbe ɔ́ sɛ́n tunwun ɔ́. Cela ne suffit-il pas qu'il y ait déjà bagarre entre les trois ? Nǔ énɛ́ e ɖɔ kléwún lě ɔ́, é ko su bó nɔ mɛ jí zǐngídi ná tɔ́n ɖo vǐ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin. Et c'est la source de la bagarre des palabres dans notre monde. Bɔ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí é wɛ nyí dodónú titewungbe tɔn hwɛgbe tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ nɔ dó ɖo gbɛ bɛ́ bǐ ɖe é tɔn. Et si on ouvre un champ de télévision où tout le monde peut voir le passé ? Bó ɖɔ mɛ jí vlavo nǔvlɛ́ gbǎví nǔkpɛ́nnɔ ɖé ɖɔhun wɛ mǐ ná lɛ́ tɛ́nkpɔ́n lo kpɔ́n nǔ e ko wá yi gbɔn gǔdo gǔdo gúdo lɛ́ɛ ɔ́. Nous allons voir leur père dans ce doute de pouvoir trouver son héritier. Mǐ ná mɔ tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ linlin tɔn wɛ ná nyí nɛ̌ wɛ é ka ná bló gbɔn kákáká lo ɔ́, mɛ e ná wá xá tɛn tɔn mɛ ɔ́, bó ná nɔ tɛn tɔn mɛ ɔ́, é ná ɖo linlin mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Nous allons voir ce père qui a le même amour pour ses trois enfants. Mǐ ná mɔ tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn e wǎn yíyí ɖokpó e ɖó nú vǐ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, wǎn yíyí ɖokpó ɔ́ jɛ́n ɖó vǐ atɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́. Et cet amour qui l'empêche de désigner véritablement qui peut le remplacer. Bɔ wǎn yíyí mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ka zɔ́n lobɔ é sixú tɛ́nkpɔ́n lo sɔ́ mɛ e hɛn ná nyí gǔɖutɔ́ tɔn tlɔlɔ lě ǎ. Nous allons voir ce père avec une intelligence de vouloir faire des trois enfants ses enfants légitimes. Mǐ ná mɔ ɖo tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn o, mɛ e nyí tɔ́ ɖagbe lě bɔ é ná sixú tɛ́nkpɔ́n lo tunwun ɖɔ mɛ jí vǐ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, vǐ jɔ vǐ wɛ yě nyí bɔ sɛ́n bǐ xwí tunwun bɔ émí ɖésú mì tunwun é. Ce père qui adore ses enfants, qui les aime plus que tout. Tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn e vǐ tɔn lɛ́ɛ nyí nǔ bǐ xwí n'i bɔ é yí wǎn nú yě bǐ xwí hú nǔ bǐ. Ce père qui, à travers son amour, veut qu'un jour ses enfants arrivent à comprendre qu'ils sont des frères et qu'ils sont un parce que l'anneau qu'ils portent venait d'un seul anneau. Mi ná mɔ tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é wǎn yíyí tɔn mɛ ná mɔ ɖɔ mɛ jí vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ní tɛ́nkpɔ́n lo wá nyí bǔtebǔ ɖokpó ɖó nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo yě sí bɔ é nyí akpajlɛ́ lě bɔ é nyí alɔganví bɔ yě dó ɔ́ bǐ xwí ɔ́, nǔ ɖokpó géé wɛ è ɖe bǐ xwí sín bɔ é dó wá ɖo atɔn nyí wɛ. Nous allons voir à travers cette télévision quand les trois enfants seront en train de se bagarrer et que subitement ils vont voir que c'est une bague qui est fondue et dans une bague qui a laissé trois bagues et que portent les enfants. Ényí ɖɔ mɛ jí è zǐ tɛ́nkpɔ́n lobo xlɛ́ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gbɔn gbǎví nǔkpɛ́nnɔ mɛ ɖɔ mɛ jí cóbónú ɖɔ mɛ jí alɔganví ná nyí atɔn ɔ́, nǔ ɖokpó géé wɛ è sɔ́ lo dó ylɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lo wá dó má atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ninɔmɛ yětɔn gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ mi ná kpɔ́n. Quand ils vont voir la scène du passé ainsi, les armes dans la main vont commencer par tomber. Ée yě ná mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ nǔ e jɔ tɛnmɛ tɛnmɛ có nǔ wá ɖo nǔ ganjí ɖo gan e mɛ mǐ ɖe bɔ zǐngídi tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wá tíin lě ɔ́, un ɖi ɖɔ mɛ jí tó ná ɖo alɔ yědɛɛ tɔn mɛ cóbɔ è nǎ sɔ́ nǔ bǐ xwí ɖ'é mɛ. Et fabriquer des armes désormais sera de gâchis. Lobo nú ɖɔ mɛ jí è nǎ ɖɔ mɛ jí mí ná lɛ́ vɔ́ tɛ́nkpɔ́n lobo bló tó ná dó afɔ ahwan ná lě ɔ́, amɔ̌ ɖɔ mɛ jí nǔ dɔn gu kwɛ́ dɔn gu kpowun wɛ nyí nǔ énɛ́. Ils vont seulement s'embrasser, comprenant ainsi qu'ils sont un et qu'ils n'ont jamais été issus d'une séparation. È nǎ kplá así kɔ nú yěɖée kpowun wɛ lo ná mɔ nǔjɛmɛ din ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ yě nyí bó gosín nǔ ɖokpó ɔ́ kɔn, lobɔ yě ka ná ɖɔ mɛ jí mí ná nɔ vokan vokan yěɖée ǎ. Bien sûr, la notion de la séparation et de l'unité sont deux notions qui ne peuvent pas, on ne peut pas évoquer l'une et laisser l'autre. Nǔgbó wɛ ní mǐ ná ɖɔ bǔte kpódó vokan kpó ɔ́, nǔ we wɛ lobɔ è ka sixú ɖɔ ɖě ɔ́ bó jó ɖě ɔ́ dó gbeɖé ǎ. Et c'est d'ailleurs pour ça que Ahoé et Vi vont la plupart du temps ensemble. Bɔ énɛ́ sín yɛva mɛ zɔ́n bɔ ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, mǐ mɔ Ahoé ɔ́, mǐ nɔ mɔ Vi mǐtɔn yɛ. Mais lorsqu'on lance le Vi pour avoir le message de l'invisible et accompagné de Ahoé, mais pourquoi on ne lance pas Atakun ? Bɔ é jɛ mɔ̌ bɔ è ka tɛ́nkpɔ́n lo sɔ́ vǐ ɔ́ dó ali bónú nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɖo Yɛsi mɛ è nǎ mɔ nǔgbó kpódó é nyí ahǒ ɔ́ kpó ɔ́, nɛ̌ ká gbɔn bɔ atákún e nɔ kplá yě dó ɔ́, è nɔ mɔ yɛ ǎ? Et pour finir, on le déchire et ses grains sont mélangés aux autres et tout le monde prend un peu, un peu. È ma ka mɔ ɛ ǎ, nɛ̌ è ka nɔ wá bló gbɔn? É nɔ nɔ vo kán bǐ xwíí ǎ, è nɔ wá tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ wá vún, lobo nɔ wá ɖe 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 bɔ kwín kwín e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ wá bɛ́ dó ahǒ ɔ́ kpó vǐ ɔ́ kpó jí bɔ bǐ xwíí nɔ nɔ kpɔ́ bɔ è nɔ jɛ ɖuɖu jí. Cet anneau au commencement était Ahoé. Hǔn mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí é nyí alɔganví énɛ́ bǔ té xó ɖɔ è ɖe lě ɖo bǐbɛ́ mɛ wɛ nyí Ahoé xó ɖɔ è ɖe nɛ́. Et à un moment donné, il faudrait qu'on aille fondre Ahoé pour avoir vie capable d'être séparée et partagée entre plusieurs personnes. Bɔ hweɖéhweɖénu ɔ́, é wá byɔ́ ɖɔ dandandan è ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n ahǒ mɔ̌hunkɔtɔn, è ɖǒ ná yi ylɔ́ ɛ lo wá dó tɛ́nkpɔ́n lo dó bló nǔɖé nǔɖé vo ná, fínɛ́ vǐ ɔ́ dó wá tíin ɖe. Mais après cette séparation, il faut pas oublier que Atakon est symbole de ramassis, c'est-à-dire il faut retrouver la nouvelle unité et Atakon est là pour jouer ce rôle. Hǔn ée tɛ́nkpɔ́n lo jɛ vovo ɔ́ lě bɔ ɖě ɔ́, è cɛ́ bɔ é wá nyí ɖě ɔ́, atákún ɔ́ kwín nabí ɖé mɛ mi bo yi kpɔ́n bó. Éyɛ́ wá ka nyí bǔté ɔ́ nínɔ, bǔté ɔ́, éyɛ́ ɖiɖe ɔ́ jí bǔté ɔ́ sín akpajlɛ́ wɛ mi lɛ́ɛ mi nyí. Et donc vous, quoi que vous fassiez, comprenez que celui qui est à côté de vous est votre frère, votre sœur. Et malheur à vous si vous allez jusqu'à dire : c'est mon frère utérin, c'est ma sœur utérine, je m'en fous. Vous, d'abord, la séparation commence par là. Bɔ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖéɖé tíin bɔ é nyí gbe ɖéɖé wɛ mǐ nɔ dó, nɔ ce xomɛví wɛ, tɔ́ ce xomɛví wɛ lélele. Énɛ́ ɔ́ hwɛ̌ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí nudó ɔ́ ko bɛ́ sín fínɛ́. Vous portez la même famille, vous êtes élevés par le même père et vous avez un amour particulier à la sœur, à votre frère utérin et l'autre, l'amour est déjà diminué au niveau de l'autre qui n'est pas de votre mère. La séparation commence déjà là. Mi hɛn nyǐkɔ ɖokpó ɔ́, bɔ mi ka nɔ ɖɔ mɛ jí mi ɖó wǎn yí nú nɔ mǐtɔn ví élɔ́ hú mɛ ɖě ɔ́ ví, abǐ mɛ ɖě ɔ́ ví hú mɛ ɖě ɔ́ ví. Mi kpɔ́n káká mɔ ɖɔ mɛ jí vokán vokán jijɛ ɔ́, gbe ma nɔ kpɔ́ ko bɛ́ sín fí mɔ̌hunkɔtɔn. Vous voyez comme qu'il sera difficile pour vous d'enlever le voile de séparation de ce monde. É ɖo mɔ̌ mi mɔ ɖɔ mɛ jí ná vɛ́ wǔ nú mi ɖésú bó ɖɔ mɛ jí avɔ e ɖo nukún mɛ nú mi, mi ná mɔ nǔ ɖésú téwúngbéjú lě bó mɔ wěziza élɔ́ ǎ, é ná gosín ǎ cé? Tu vends des piments et quelqu'un à côté vient d'installer des bagages de tomates et tu t'énerves. A ɖo takín midɛɛ tɔn yɛ sa wɛ bɔ mɛ ɖěvo wá bó ɖɔ é ko yi jama tɛ́ timáti gban yɛ bɔ zǐngídi xo hwɛ gɔ́n bɔ xomɛ towe bǐ hwan gbǎn. Tu es dans cette colère, quelqu'un vient étaler ses bagages de sel et tu t'énerves. A ɖo wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn abǐ honyílá mɔ̌hunkɔtɔn jí wɛ, mɛ ɖěvo gosín dɔ̌n lo wá ɖɔ mɛ jí mì ná tɛ́nkpɔ́n lo ɖó jɛ gban mǐdɛɛ tɔn yɛ, bɔ wǔvɛ́ ɖě lɛ́ɛ jɛ wǔvɛ́ jí nú we, honyílá ɖě lɛ́ɛ jɛ ɖěvo jí. Et la colère se multiplie avec le vendeur d'huile. Lobɔ honyílá ɖě lɛ́ɛ jɛ ɖěvo jí hwenu e amigbannɔ wá bó ta amigban tɔn é. Et puis, le vendeur de l'oignon est venu et tu es prêt à crier. Bɔ nǔ e dɔn nɔ ɖi gble wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ayomagbannɔ wá bó tɛ́ étɔn lo wá ɖɔ he lo tɛ́ ɖíe ná jɛ wɛ é. Mais c'est de ça que vous vivez dans ce monde. Nǔ e kɔn wɛ mi ɖe ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́ sín. Vous savez qu'on a besoin de ces éléments pour une bonne sauce et vous vous chamaillez déjà, vous. Mi ɖésú mi tunwun ɖɔ mɛ jí hudó tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó lo kunkplá agban tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖɔ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è ɖó hudó tɔn dandan lo ná ɖa nǔsúnnú, lo mi ka ɖo miɖée wɔ ɖu wɛ. Si vous vous chamaillez pour ces choses et les éléments là, s'ils devaient se chamailler dans la sauce, qu'est-ce qui va se passer ? Ényí ɖɔ mɛ jí mi ɖo miɖée wlí ɖu wɛ gbɔn akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ e ka ylɔ́ nyǐkɔ yědɛɛ tɔn, timáti, takín, ayoma, ami kpódó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpán, yě lɔmɔ̌ ɔ́, yě ná wlí yěɖée ɖu ɖo nǔsúnnú e ɖa gbé mi ja mɛ ɔ́, yě ɖu hwesí étɛ́ ná jɔ wɛ? Vous pouvez manger ça ? Mi si ɖu a? C'est comme ça votre Père, qui est le maître absolu du tout, a placé chaque chose à sa place afin que la sauce qu'est cette nature soit douce pour nous. Mi ná tunwun ɖɔ mɔ̌ wɛ Tɔ́ mitɔn nyí nǔ bǐ xwíí nɔ, nǔ bǐ xwíí tɔ́ titewungbe tɔn, é to nǔ lɛ́ɛ ɖokpó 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 dó gbɛtɔ́ mɛ, nǔgbó dó gbɛ mɛ mǐ ɖe, bɔ nǔsúnnú énɛ́ e nyí gbɛ éyɛ́ sín nɔ ɔ́ lě ɔ́, mǐ nɔ dó mɔ énɛ́. Tout ce qui existe selon vous a le droit d'exister et à sa place. Nǔ ɖěbǔ e tíin lě ɔ́, dandan mɛ wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó ná tíin bó ka lɛ́ ɖo tɛn yětɔn ɖokpó ɖokpó ɔ́ mɛ. Si un jour vous louez dans une maison et vous n'arrivez pas à vous entendre avec un voisin, vous êtes à votre place. Il faut ça pour que le monde s'anime et que le monde soit plus meilleur. Ényí vlavo mi wá yi xaya xɔ ɖé, bɔ xɔ énɛ́ mi xaya ɔ́, mɛ e bɔ dó mi wú lɛ́ɛ gbe, mi nɔ se miɖée gbe ǎ lě ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí dandandan tɛn mitɔn mɛ e mi hɛn mi ná nɔ énɛ́, ɖó mɔ̌ wɛ ɖó ná nɔ bɔ gbɛ ɖó ná yi nukɔn. Vous faites la lessive, vous mettez les pagnes et celui-là, sans que vos pagnes ne soient séchés, lui ramasse et il met pour lui. Et voilà les prises de bec. C'est de ça que le monde a besoin pour une beauté. Mi xyá avɔ mitɔn énɛ́ bɔ ée mi nɔ se miɖée gbe ǎ, mɛ ɖě ɔ́ wá, avɔ ma xú kpó ma xú kpó ǎ, é xó kplé xó kplé xó kplé bó bɛ́ sɔ́ nyi fí ɖé lo xyá étɔn, bɔ zǐngídi xo. Mɔ̌ wɛ jɛ́n kɔn nɔ cí, mɔ̌ wɛ kɔn nɔ nɔ nɛ́, nǔ e sín hudó è ɖó hwe ɔ́ nu ɔ́ nɛ́. Et si tu vas chercher tes pagnes et tu sèches autrement, et lorsque c'est ton tour de voir ces pagnes qui ne sont pas encore secs et que tu essayes de placer tes pagnes ailleurs, tout le monde dira que tu es vaurien. En réalité, tu n'es pas vaurien, tu comprends l'existence. Vlavo bónú ká cí mɔ̌ vlavo bɔ a tunwun ɖɔ a, éeǒ, é tagba ɖíe nǎ tín wɛ bó ka bɛ́ avɔ towe énɛ́ lɛ́ɛ lo ka yi xyá dó fí e a hɛn xyá dó é ɔ́, mɛ ɖě hɛn ná mɔ ɖɔ mɛ jí mɛ énɛ́ kpé nǔ wa, xɛsi ná dó agblá mì go ɖé wɛ, bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, amɔ̌ ǎ é. Éeǒ, ma vɛ́ yí gbe nú énɛ́ ó, vɛ̌ zé ɖ'ayǐ mɛ ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ ɔ́, nǔnywɛ́ ɖé émí ɖó wɛ zɔ́n émí bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Le père a remis les anneaux secrètement, a dit le Fa Dilettè. Ça veut dire qu'il savait ce qui allait venir plus tard. Tɔ́ e xó ɖɔ è ɖe bɔ é nyí dadá mɔ̌hunkɔtɔn, é ján sɔ́ e nyí alɔganví mɔ̌hunkɔtɔn jó ɔ́, é sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ vokán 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 ɖó nǔglɔ́, é kplé yě bó sɔ́ nú yě lě ǎ mɛ. Ɖó é tunwun ɖɔ mɛ jí nǔ hɛn ná jɔ, é ko ɖó akpajlɛ́ tɔn. Et il pense aussi que le jour où ils arriveraient à déchiffrer les symboles cachés au niveau des anneaux, qu'ils vont se mettre ensemble. Bɔ é ka ko lɛ́ tunwun ɖɔ mɛ jí hwenu e ná wá bɔ yě ɖokpó ɖokpó yětɔn nǔ e nyí gboxɔ́lá lo ɖo alɔganví mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ è nǎ mɔ lě ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́. Votre rôle aujourd'hui, c'est de vous battre pour voir quels sont les secrets de ce monde. Et lorsque vous allez réussir à déchiffrer les secrets, vous allez comprendre que vous êtes tous des frères. Nǔ e nyí nǔ azɔ̌ bɔ mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo wa din wɛ nyí ɖɔ mɛ jí étɛ́ ka nyí gboxɔ́lá gbɛ éyɛ́ mɛ tɔn titewungbe tɔn, énɛ́ wɛ mi ná ba do tɔn, bɔ hwenu e mi ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lo ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí a, un lɛ́ ɖo lě. Malheureusement, les milieux d'éducation ne font qu'empirer votre vie de séparation. É ka blá wǔ lobɔ fí ɖokpó ɖokpó e è ji mǐ ɖe kpódó nǔnywɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nɔ kplɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpán lě ɔ́, é zɔ́n bɔ nǔ e xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ jɛ́n kpo ɖo te, mǐ ba ná mɔ nukúnnú jɛ sɔ ǎ. Premièrement, c'est votre langue. Nǔ nukɔntɔn wɛ nyí gbe e mǐ nɔ dó bɔ é nyí anɔ̌núgbe mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ. Alors que vous n'avez pas choisi votre langue, vous êtes tombé dedans. É ka nyí ɖɔ mɛ jí mi ɖésú wɛ wa gbɛ ɔ́ lo ɖɔ mɛ jí gbe éyɛ́ wɛ ná dó ǎ, è ji mi d'é mɛ kpowun wɛ. Deuxièmement, l'éducation de papa et de maman, vous n'avez pas choisi, la nature vous a envoyé dedans. Bɔ é nyí kplɔ́n tɔ́ kpó nɔ kpó tɔn, mi ɖɔ mɛ jí tɔ́ kpó nɔ kpó lě sín kplɔ́n nyɛ ná yi ǎ, gbɛ wɛ zé mi d'é mɛ ɖɔ mɛ jí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná kplɔ́n mi sín. Et vous devez aller à l'école. Et la plupart du temps, on choisit l'école un peu proche de la maison. Vous n'avez pas choisi. La nature vous a permis d'aller encore vers cette vérité. Bɔ mi ka ɖó ná yi azɔ̌mɛ, bɔ hwebǐnu ɔ́, ɖě è nɔ ba gbɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jí azɔ̌mɛ e xwé ya dó mɛ bónú è ma ɖi zɔnlin dín, ma ji ya dín ǎ é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí ɖě gbɛ ba gbɔn énɛ́, bɔ é nyí nǔɖé ǎ. Soit c'est votre culture ou une culture achetée après par vos parents. Tout ça là, vous n'avez pas décidé, c'est la nature qui vous envoie dedans. Ma ka yi mɔ ahwɛndo nǔwiwa tɛnmɛ tɛnmɛ yi tín lɛ́ɛ ɔ́ mitɔn, ma ka nyí ɖěvo bɔ tɔ́ mitɔn yi sín fí ɖé. Hǔn mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí gbɛ wɛ sɔ́ mi d'é mɛ mɔ̌. Et si vous voulez une réconciliation à travers ce que je dis, Bɔ mi ka ba bónú ɖɔ mɛ jí kɔndókpɔ́ ná tíin ɖo nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e un ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bǐ xwíí bɔ è nǎ se mɛɖée gbe ɔ́, vous devez être prêt à dire non à tout ce qui ne répond pas à l'unité de ce monde. Mi ɖó ná ɖo gbesisɔ mɛ bó ná gbɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí nǔ lobɔ vokan voka sín ja éyɛ́ ná byɔ́, mi ná gbɛ́ énɛ́, bɔ é nyí bǔté ní nɔ kɔ́klɔ́kɔ́ lě ɔ́, énɛ́ wɛ mi ná yí gbe ná. Si une religion opte pour la séparation, c'est une fausse religion. Vous ne devez pas opter pour sa vérité. Ényí vlavo sinsɛngun ɖé tíin lo ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ vo wɛ émí ná nɔ, émí lɛ́ɛ gbɔn vo nú mɛ ɖě tɔn, bɔ émí lɛ́ɛ sín Mawu ɔ́, é nyí Mawu ɖaxó téwúngbéjú ɔ́ bǐ bó ɖó ta bó ɖó awa bó ɖó nǔ bǐ ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jí mɛ énɛ́ ɔ́, hunhun. Si une culture pense qu'elle est spéciale et que les autres sont fausses, il faudrait l'a rejeté. C'est à partir de cette culture-là qu'il y a le vrai mensonge. Ényí hwɛndo ɖé kpáxwé ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ wɛ nyí ɖagbe téwúngbéjú ɔ́ nǔgbó, bɔ ɖě lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ nyí nyanya lě ɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, ɖó ná jɛ agɔ bó ná tunwun mɛ jí é nyí adingban téwúngbéjú titewungbe tɔn ɔ́, fínɛ́ wɛ é ɖe. Retenez bien cette phrase qui va mettre fin à mon émission. Mi hɛn xógó élɔ́ e ná sɔ́ nǔwiwa élɔ́ wá vivɔnu ɔ́. Vous êtes issus, vous êtes un grand tout dans le tout qu'est toutes les galaxies mises ensemble. Mi nyí bǔte ɖaxó, ée nyí bǔte ɔ́, bó ɖo bǔte ɖaxó xwíí ɔ́ bǐ xwíí mɛ é. Alors chaque matin quand vous vous réveillez, dites merci au tout qui vous a fait le tout. Ényí zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ xwíí mi fɔ́n, mi dó gbe é nyí blěbǔ e bló mi bɔ mi dó nyí blěbǔ é. Évitez désormais de parler de mot Dieu. Le mot Dieu est démodé parce que les gens ont utilisé pour séparer ce monde. Parlez désormais du tout, tout simplement. Vous verrez ce que vous allez gagner dedans. Ényí Dieu lě bɔ mǐ nɔ ɖɔ, mi jó énɛ́ dó bó zé bǔte ɔ́ bǐ xwíí bó ɖɔ bǔte ɔ́ bǐ ɔ́, un dó gbe nú we, ɖó énɛ́ ɔ́ yi ɖɔ bó ná mɔ tɛn bó dó zé mi dó vokán vokán. Alors que le tout réconcilie votre cœur avec le cœur du grand tout. Ɖó é nyí bǐ xwíí ɔ́, é nyí nǔɖé, bó sɔ́ ninɔmɛ mitɔn bǐ xwíí dó kpɔ́, ayixa mitɔn bǐ xwíí dó kpɔ́ xá bǔte ninɔ e nyí bǔte gán bǐ. Soyez en paix dans le tout. Fífá ní tíin nú mi ɖo bǔte ɔ́ bǐ xwíí mɛ. Atín ɔ́ zɔn káká bɔ ganmɛ ɔ́, é yi bó yi bǐ dégbédégbé cóbónú nǎ ná xó Vénérable ɔ́. Nǔ e kpácá nyɛ ɔ́ wɛ ɖɔ nǔnywɛ́tɔ́ dodó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kpé wú bó sixú ɖe nyǐ fí e mǐ ná ɖɔ alɔkɛ́ ɔ́, yě kpé wú ɖɔ alɔkɛ́ atɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ e yí alɔkɛ́ dodó ɔ́ ɖ'é mɛ é ɔ́, yě kpé wú bó ɖe nyǐ ǎ. É kpácá nyɛ kpɛɖé, lo ɔ́ nǔnywɛ́tɔ́ wɛ yě nyí, énɛ́ ɔ́ kpácá nyɛ fínɛ́. É jló yě bɔ yě ná kpé wú fɛɛ mɛ, é mɛ ɖokpó ɖokpó sín gǎndídó ma ná ɖɔ nyɛ wɛ nyí dodó ɔ́ ná zɔ́n bɔ yě ka ná kú dó aklúzu jí. Má xo ná. Gǎn hweví ɔ́ ná. Xó wɛ, nǔnywɛ́tɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn, ayixa axɔ́sú wɛ ɖo xó tɔn mɛ. Ɖó é ɖe alɔkɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn atɔn tɔn ɔ́, é xlɛ́ yě ɖɔ bɔjó ɖokpó ɔ́. É wɛ bɔ flɛ́. É wɛ bɔ flɛ́. Ɖó ényí yě ɖó ayixa bó ɖó gbe kpɔ́, ɖó yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, ní è kpé ado atɔn lě din ɔ́, kɔ́kpé ɔ́ ɖokpó ɖokpó nɔ se wǔvɛ́ hú ɖokpó. Tó ɖo nakí ɔ́ sísɛ́ wɛ ɖě nɔ mɔ ɖě hú ɖě. Ɖě ɔ́ tíin bɔ é nɔ gbɔn akpá tɔn. Ɖě kɔn tíin bɔ nakí ɔ́ nɔ sɔ́. Hǔn nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ nú yě ɖésú yi kojo bó ɖɔ nú mɛ e yɔkpɔ́vú e bɛ́ alɔkɛ́ atɔn ná mɔ̌hunkɔtɔn é bó yě yi byɔ́ yěɖée mɛ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ hɛn ɔ́ yě ná ɖe nyí mɛ ɖokpó. Nú é ma ka nyí mɔ̌ ǎ bónú mǐ ɖɔ nyɛ jɛ́n ná nyí, nyɛ ma nyí nya hwɛ ná nyí nya ɔ́, mǐ ná fɔ́n bó tɛn dó ɖokpó ɔ́ mɛ. Nú ayixa mǐtɔn ní wlí nǔ bónú mɛɖé ma tunwun ǎ hǔn mɛɖé ní tunwun. Mǐ tó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ nú ayixa bǐ xwíí nɔ kpɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná ɖó nǔ e bó ná sɔ́ gba hwan ɖě ɖo nukɔn mǐ, bɔ dagbo dagbo mǐtɔn lɛ́ɛ funfun wɛ káká bó ma kpé wú ǎ é, mǐ ná gba hwan mɔ̌hunkɔtɔn. Dó gbe tó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ se xógbe ɖé ɖo nu mǐtɔn mɛ, mǐ nɔ ɖɔ tɔ́ fí ɖɔ zǎn kú nɔví ká ɖe ká zǎn. Mǐ ní ɖe xógbe énɛ́ ɔ́ sín nu mǐtɔn lɛ́ɛ lo. Nǔ mɛ nyí ayi wɛ ná mɛ nú é cóbɔ xó ɔ́ ná se mɛ a? Hǔn ayi mǐtɔn ní mɛ ɔ́, xó ɔ́ ná mɛ jɛ́n wɛ. Ɖɔ nú é se. Ɖɔ nú é se vo ɖé ɖo. Ɖɔ nú é se jí ɔ́, papa Gbejí Emmanuel xwe ɖokpó jɛ xwe jí ní é kpé bɔ mǐ mɔ yi gǎn tɔn dó xwe gbé ní sese. Mǐ ná ɖɔ nú tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn bɔ yě nɔ ɖótó mǐ, yě ní fɔ́n bó ɖo tó ɖó mǐ wɛ, bónú yě jɛ yě ɖótó ɔ́ fó yě ní gbéjé, bónú ɖě kan yě wú yě ní zé. Yě ɖo zǐzé wɛ bónú é ɖo go ɔ́, gota mɛ byɔ́ wɛ ɔ́, gbe ɖokpó wɛ ná wá gɔ́ gota ɔ́. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi ɖo Chanteur de la Paix ba, mi ná ylɔ́ 96 07 82 70. Énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí WhatsApp ɔ́, alo 95 95 86 28. TikTok ɔ́, mi Chanteur de la Paix. Facebook Chanteur de la Paix, bɔ é ka ɖo collé ǎ. Site web www.chanteurdelapais.org. Mi ná mɔ nǔwiwa lɛ́ɛ. Zaanɖé din ɔ́, fádu e wú mǐ nɔ kɛ nu dó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ zé écrit ɔ́ dó do nú nǔ ɔ́, bɔ mi ɖésú mi ná lɛ́ vɔ́ xa, bó ná kpɔ́n acɛ ɖo hwɛndo mitɔn mɛ cóbɔ mi hɔn nyi gbě é. Un ka mɔ ɖɔ mi hɔn nyi gbě ǎ, ɖó avǔndídí ɔ́, é yi gbě bó yi wlí nǔ ɔ́ nɔ zé wá xwé gbe wɛ. Gbě wɛ mi yi, lan e mi wlí lɛ́ɛ zaanɖé din ɔ́, mi ná sɔ́ bǐ wá xwé gbe. É ná cɛ nú mi. Égbé tɔn mǐ ná sɔ́ dó fínɛ́, É víví dín ɔ́, sɛn tí wɛ nɔ to mɛ. Kán acɛ mi.